Mereka punya alat penyeimbang alami di telinga yang bikin mereka selalu kembali ke posisi tegak. Namanya riding reflex. Otak memproses posisi kepala, lalu mengirim sinyal ke otot agar tubuh berputar. Kucing dapat melakukannya dalam 0,2 detik, bahkan saat mata tertutup. Penasaran trik hewan lain? Follow dan beritahu hewan apa yang ingin kamu lihat selanjutnya.